Leute, heut is Sonntag, das heißt, ich bin wieder e bissel rund, bin e bissel am Skate. Und bei dem Wetter muss ich das einfach noch ausnutze. Und ja, trotz des Wetters is meine Laune heut net so gut. Wonach, ja, ich hab mir grad eben nochmal wehgetan. Will ja da net jetzt großartig rumflenne, aber wenn sich jemand schon mal das Schienbein wehgetan hat, dann der weiß, was ich mein, ne? Ja, und irgendwie krieg ich auch heut gar nix gebackt, so skateboardmäßig. Haben wir so ein paar Tricks vorgenommen. Und ach, funktioniert alles nix. Dann echt so Hals. Ja, und das Schlimmste is, da, meine Freundin, die is ab heut 5 Wochen in Urlaub. Oder was heißt Urlaub? Also die Hälfte Urlaub und die andere Hälfte tut sie bei so einer Organisation helfen, wo damals da in Fidschi war doch dieser schwere Sturm, wo alles zerstört hat. Und da hat sie sich dann gemeldet. Ja, jetzt is die halt eben los, so, keine Ahnung, vor 3 Stunden. Und ja, es is jetzt halt, weescht, ich bin halt net gern allein. Und 5 Wochen is halt schon e strammes Stück. Ja, aber das Wetter is schon geil. Jo, was wollt ich sagen? Schon eben schon mal, eben han ich auch schon mal Anmoderation gemacht, ne? Und da hatt ich richtig bös de Hals, weil ich mich doch grad auf die Fress gelegt han. Und han die ganze Zeit versucht, da so Tricks zu machen und es hat net funktioniert. Und ja, ihr wisst ja, ich bin so richtig ehrgeizig. Und wenn das net klappt, dann bin ich wie e kleines Kind und bin bockig. Und deswegen muss das immer funktionieren. Ja, so viel dazu. Ja, ich hatte ja auch im letzten Vlog, hatte ich mal erzählt, dass ich, warum ich das mache. Und das is ja auch, weescht, man kann ja auch net immer nur die positive Sache mit jemandem teile, sondern auch geteiltes Leid is halbes Leid. Hatte ich letztes Mal auch schon gepredigt, ne? Ja, will ich euch auch mal davon erzählen, ne? Aber nichtsdestotrotz, lang genug nochmal rumgelabert. Da fahren wir noch e bissel, ja? Ja, ich han halt mal noch mal ein anderes Deck gemacht. Also ich hab das erste Deck, wo ich mal bestellt han damals, da, Fuchsklang. Da, so, ne? Hab ich mal jetzt die neue Rolle drunter gemacht, die, wo ich letzten Sonntag schon probiert han. Weil irgendwie die Achse, wo da unter dem Fuchsklang-Board drunter sind, die sind geiler irgendwie. Auch wenn die Lenkgummis e bissel weicher sind, aber das rollt einfach gut. Ich hab e besseres Gefühl da dabei. Sehn, guck mal da. Das läuft schon viel besser. Ja, bin auch irgendwie viel sicherer auf dem Ding. Und ja. Da, ich hatt mir eben auf die Hand geschrieben, hatt ich auf YouTube noch ein paar so Tutorials geguckt, wie man das und das macht. Und ja, kann ja nix. Ich steh ja nix da davon, ne? Aber es macht ja trotzdem Spaß. Aber ich bin auf jeden Fall schon sicherer gern. Das macht Spaß. Und ja, für das, wo ich nur einmal in der Woche fahre, ne? Ja, genug geschwätzt. Machen wir noch e bissel Action hier, ne? Oh, was? Was? Also, ich versuch jetzt hier mal so e kleine Tricklinie. Ollie auf de Bordstein hier mache und 80 out. Dann so e bissel rumrolle, so e bissel rumrolle. Nose Tip, Shove It. Ich weiß gar net, wie's heißt. Noch am Schluss 180. So irgendwie. Sit here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I'm about to do. Show. Gut, dass mich keiner sieht. So. Letzter Versuch. Ich bin jetzt hier schon fast 2 Stunden. Ich kann nicht mehr. Love. Mach ich doch gleich Feierabend. Aber einen Trick versuche ich noch. Und wisst ihr, genau das sind diese Momente, die ich gerne mit euch teile. Ja, das hört sich vielleicht gay an, aber es ist wirklich so. Weißt du, ich hätt auch jetzt kenne einfach das alles ohne Kamera mache. Hätt ich gemacht, natürlich. Und wahrscheinlich hätt mich das auch gefreut, aber guck mal, ich kann das jetzt meiner Freundin zeige, ihr seht's alle gar. Ich hab was als Erinnerung, wenn ich jetzt sag, ich, keine Ahnung, e Johr, zwei kein Skateboard mehr fahre oder so. Dann kann ich mir das angucke und dann kann ich mich zurück an diesen Moment erinnere, wie ich mich gefreut han. Und genau deswegen mach ich das. Net mehr, net weniger. Ja. Ja, anneri Sach is, früher hat ma halt immer die Skaterschuh, ne? Die richtig dick fett gepolstert. Und hat halt immer e bissel lustig ausgesehen. Und weil die halt so fett ware, ne? Auf jeden Fall weiß ich auch jetzt, warum die so fett gepolstert ware, ne? Weil hier bei manche Tricks, wenn das Board die ganze Zeit hier drauf schlägt, da in dem Bereich, und da, guck, das is ja nix, das is dünn. Da, sieh mal, guck mal. Ja? Oh Gott, das sind die deiere Schuh, oh je. 90 Euro, mo grad so verfahre, ne? Ja, aber ich muss mal Skaterschuh kaufe, wenn ich das da öfters mache will. Das war nochmal richtig schön, das da. Schönes Wetter, e paar coole Tricks gestanden und vor allem die Line, ey, nice, richtig nice. Jetzt fahr ich mal noch an die Tankstelle, geh mal noch was Geiles zu trinke hole und dann mach ich mal für heut Feierabend. Vielleicht zock ich noch e bissje, ja. Falls wir uns bis dorthin, falls ich jetzt nix mehr drehe sollt, sag mal einfach, das da war e kurzer Skate-Update-Vlog, ja. So e bissje skate und so, ohne weiterer anderer Content. Und schön, dass ihr dabei ware. Wem's net gefallen hat, kann ich gut verstehen. Ich mein, is net jeden seins. Und den's gefallen hat, die können ja vielleicht e Däumche da lasse und unne aufs Abo dricke. Und ansonsten sehen wir uns entweder zum normale, reguläre Vlog nochmal, Skate-Vlog, oder ich bastel irgendwas. Wir kennen ja den ganzen Kram, ne? Ja, in dem Sinn, ab in die Rinn. Ciao!